Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semuanya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fadel Musa. Saya kreator action figure dari Merwali. Ya, saya membuat tutorial mengenai pembuatan action figure yang terbuat dari botol dan lem epoksi. Ya, saya perkenalkan bahan-bahan untuk membuat action figure dari botol. Ya, pertama itu adalah lem epoksi atau sering juga disebut dengan lem Filipina atau lebih dikenal luas oleh masyarakat lem kapal. Ya, ini adalah lem Filipinanya ya, yang kaleng dua ini terdiri dari dua campuran, yaitu campuran A dengan campuran B. Kemudian botol kapal yang digunakan untuk membuat action figure ini adalah botol minuman kapal api ya, kopi kapal api. Dan ini figur yang sudah dibuat oleh saya, terbuat dari lem epoksi dan botol ya. Jadi ini adalah lem yang sudah di lem Filipina atau lem epoksi yang sudah dicampur ya. Oke, saya buka saja botol action figurnya ini. Oke. Oke, kepalanya ya, ini penutup botolnya action, dan kakinya belum jadi ya. Oke, ini bosnya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.